Friends song, phaidi chwng tabuk job notification kwtal sokphaimani no phaidi nai naidi phinai. Security Assistant Executive hai khe Multitasking Staff General Examination 2022 ni. Omo hwnkhe kaisa IB, Intelligence Bureau. Boni no sokphaimani online application ma khainai form fill up. Hinkhe Agartala ni exam rok wngnai. Hinkhe Agartala ni khorok bwswk najaknai vacancy bo hai rok nai nainai. Agartala ni hinkhe twma twma kok ma gwnangnai hinkhe Bangla, Kaubru, Kokborok, Meitei and Lusai. Borok aswk kok ma gani nangnai ta. Hinkhe UR ni seat tongo 7. UR mane jotono hamao o jaga o nwng mark kwbang exam rwgwi pass wngla ha hinkhe nini mark kwbang ha khe nwng UR ni seat o pha hai mao. Hinkhe SC ni go khoroksa, ST ni go hinkhe 5, EWS ni go 1, total 14. Chwng Agartala no simi se nailainai, alkani no nailailiya. Hinkhe oro jagani website hinkhe www.mha.gov.in, hinkhe boni portal ncs.gov.in, o jaga o hai khe hawi naimao ta. Hinkhe boni salary tongnai, salary hinkhe tak level o 3, hinkhe 21,700 ni siming 69,100 boni salary. Hinkhe non gazetted group C. Boni essential qualification hinkhe 10 pass hinkhe nirok apply khai manai tei mungsa mohai rok experience rok nangya ta. Hinkhe knowledge tongna nangnai Kokborok rok tongla ha, Kokborok ma ha hinkhe no apply rok khai mao. Hinkhe Tripura ni wngwi ba chwng tabuk Kokborok no mao, Kokborok ni chini kok hinkhe ba chwng phano apply khai mao bai ta. Hinkhe boni age limit tongnai 18 ni siming 25 jora. Hinkhe relaxation manai 5 years hinkhe 30 hinkhe apply khai manai. Swkang tier 1 exam wngnai MTS ni. Hinkhe online exam, objective type MCQ divided into five part containing 20 questions of 1 mark each one. MCQ exam ma ronai, hinkhe 100 mark ni tongnai ta. Hinkhe or jagani syllabus rok hinkhe beleno general awareness, hinkhe quantitative aptitude, numerical analytical, haikhe logical ability and reasoning maswk tongnai. Hinkhe boni pore khe English grammar, English language tei general study. Hinkhe negative marking of one half tongnai. Oro jaga kaisa chaya wngla hinkhe one half cut wngnai ta. Hinkhe tier 2 o tei waisa exam ma rwphinai MTS ni, offline exam wngnai. Swkang puila o hinkhe online exam wngnai, boni pore khe tier 2 o hinkhe offline exam ma rwnai. Aphuru hinkhe bahai khe ma rwnai hinkhe offline exam of descriptive type, aphuru khe translation rok ma khainai, bo hai khe word rok ma swinai ta, paragraph rok bo hai rok. Hinkhe language dialectic, hinkhe boni pore khe English and vice versa, bo hai rok o jaga 40 mark ni tongnai 1 hour. Hinkhe part of tier 2 for essay, Excel only. Excel only hinkhe spoken ability to be assessed at the time of tier 2, tier 3 exam. Aphuru khe tier 3 exam ni wngnai, personal interview rok najaknai ta aphuru khe. Hinkhe aphuru 10 mark ni tongnai. Hinkhe interview 50 mark ni bai ta. Hinkhe qualify bwswk rok wngna nangnai hinkhe tier 1 ni go, tier 2 ni go, tier 1 ni, the tier 2 exam is qualifying in nature. The qualifying mark in tier 2. Tier 2 ni go exam pass wngna nangnai 50 ni jaga 20 mark narwkani nangnai bai sao ta. Hinkhe bahai khe online tei application khainai hinkhe o jagani website o habwi ma khainai www.mha.gov.in. O jaga habwi hai khe www.ncs o jaga pha habwi khaimao. Hinkhe application will not be accept through any other mode. Alka tei hinkhe apply mo application accept khaiya khanai, online tei simi no accept khainai borok, tabuk 5 tarik ni siming oro apply khai manai, 5 November 2022. Aphuru ni siming apply khai manai 25 tarik jora. Hinkhe aphuru registration oro khaiwi pura kheno complete khairwk manai 25 tarikni bisingo. Hinkhe examination fee tei payment rok bwswk nangnai hinkhe 450 taka nangnai. Hinkhe bono bahai khe rwnai hinkhe UPI hai khe tabukni net banking tei debit card bo hai rok tei omo romanai ta. Hinkhe friends, ang aswk jora tei boni closing date hinkhe 25 November 2022 jora. Horni 12ta katwtwi tei 1 minute ni bagwi 12ta kaya aswkni bisingo wngnai. Hinkhe friends, ang aswk jora tei jotono no hambai nirokni friends, ta friends no bo share khaigwi borok no bo sirodi. Hinkhe nirok ani channel o subscribe khaijak kwtal kongkhe subscribe khaigwi tongrodi, hinkhe notification nirok bo jephru mawi siwi tongani bagwi jotono no hambai.